Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa, namba nĩ 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na aa nĩ amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kũweta vai mbesa sya kwongela matakĩtalĩ mũsaala, mũyũmbe Basil ayenda Nakhumicha atie wĩa. Mũnini wa ngavana Masakũ Mwangangi kũkũlya mũyũmbe Mule aeke ũlikĩĩla ũthũkũmi Masakũ, ayasya Wavinya nũthũkũmĩte. Muutĩa wa livoti ya NADCO kũusya ĩvyũvĩ yĩyũkĩla ya ũla ũkosa mwanya wa Raila athi AU. Na mbanga ya mbasi kũaa ana na angĩ nyanya kũkwata maũmĩsye kĩaonĩ kya Nithi lelũnĩ wa kuma Meru kũthi Ilovi. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumanĩa mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee, ayasya kana mawendi moo ta kwongelwa mũsaala na mautĩĩo ma amanyĩw'a kana interns maitonyeka nĩkwĩthĩwa nthĩ ya Kenya kwa oyu yĩendee kũĩvya mathiĩ manene ala mamĩkũmbĩlĩte. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya Eldoret kanisanĩ wa AIC Fellowship, Ruto nĩwasya kana katĩ wa trilioni 2.2 ila syosanaw'a sya kũĩvya athũkũmi na mathiĩ, trilioni 1.1 nitũmĩkĩte mwakanĩ ũũ. Nĩwongela kwasya kana nthĩ ya Kenya nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa na ũneenany'a ala makwataa mũsaala methĩwe maitilwa kũĩvĩa mathiĩ aa. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. At AIC Fellowship. Onanĩa kanisanĩ wa Eldoret AIC Fellowship, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie nthĩ ya Kenya ta yĩendee na kũng'ang'ana kũthaĩsya kĩmanza kya mĩsaala wenda wage bill. Oweta kĩmanza kĩĩ ta kĩ ĩũlũ mũno vala waumbũla kana trilioni 1.1 kĩla mwaka ĩũlũ wa trilioni 2.2 ila syosanasya ta itũmĩkaa kũĩva mĩsaala, ũthingĩlĩĩla kana vai ilovia sya kũmongela matakĩtalĩ mĩsaala. We are going to have a conference on the 15, 16 and 17 in Kenya so that we can discuss our wage bill as a nation, because we are spending 1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages of the 2.4, of the 2.2 trillion we collect. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them that it is important for us as a nation to agree that we must live within our means. We cannot continue to spend the money we don't have. Mũsumbĩ aneena kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa mũkomo wa matakĩtalĩ, mũkomo ũla yu wĩna mbee wa wiki itatũ kuma wambĩĩa na vala awau maendee na kũũmĩa. We are doing the best we can. Kĩmanza kĩla kĩtũmĩkaa kũĩva mĩsaala nĩ 47 ĩũlũ wa ĩana, na vala mĩsaala ĩĩ yaĩle ũtũmĩa kĩmanza kya 35 ĩũlũ wa ĩana kwĩanana na mĩao. Oweta vena vata wa ũneenany'a nzikayonĩ sya kũolanga kĩmanza kĩĩ kya mĩsaala. We are going to reduce our budget from 4.2 trillion down to 3.7 trillion so that we can live within our means. Mũsumbĩ nĩwaweta ta wĩw'anie na maminista no kenda kũolanga budget kuma trilioni 4.2 mũvaka trilioni 3.7 no kenda nthĩ ya Kenya yĩeke kũng'ang'ana mũno. Ũweta kana we ndekova ilovia no kenda kũĩva mĩsaala vala wongela kana matakĩtalĩ ala maendee na kũvundĩsw'a wĩa wenda interns maendeea ũthũkũma kwĩanana na mwolooto wa silikalĩ wa kũĩvwa 70,000 kĩla mwaka vandũ va mwaka ũmwe na ĩtina wa kĩĩ makwandĩkwa mawĩa. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government. We as Kenyans, we should not leave debt to our children. We should leave an inheritance to our children. I promise you that I will always speak the truth to our nation. O na wĩ o vo, o na ĩtina wa silikalĩ kũveta kĩmanza kya bilioni 2.4 no kenda kũĩva mĩsaala ĩla ĩtiele ya matakĩtalĩ aa, ũtongoi wa KMPDU o ũndũ ũmwe na ũla wa Kenya Union of Clinical Officers nĩmanaleanie na mwolooto ũũ wa ũsyoka wĩanĩ moweta vai wĩw'ano ũla mendekethete katĩ woo na mũvĩa wa ũiiti. Ũneeni wa mũsumbĩ nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi kauta itongoeswe nĩ mwene kĩvĩla wa budget Ndindi Nyoro, vala waweta kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩkwenda kũthĩnĩkĩwa wĩ vola wa ũĩmi. Kwa kĩĩ ũweta matakĩtalĩ ta maĩle nũsyoka wĩanĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainaendeea na kũũmĩa nĩ kũkosa ũiiti. Nauliza kwa heshima sana kama chairman wa budget ambayo naona katika vile pesa ya nchi inatumika. Tafadhali, our doctors, nyinyi ni kaka zetu, nyinyi ni dada zetu. Tunawauliza kwa heshima, mrudi kwa kazi. Lakini pia mkirudi kwa kazi, tunauliza pia kukuwe na kikao mwafaka, a very deliberate dialogue. Tuongee pia na madaktari wetu, kwa sababu sio heshima tunawakosea. Tunasema warudi katika kazi. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil nĩwaweta mo ta ambunge nĩmeĩtha maimũng'uthũla kuma wĩanĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti vaa Kenya Susan Nakhumicha wa kelĩ ũkĩte ethĩwa ndeĩtha aminĩte mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee na kũũmĩsya ene nthĩ aingĩ. Basil aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Paul Matuu Catholic eweta nĩakĩa kĩla mwene nthĩ vaa Kenya kwĩthĩwa aikwata ũiiti mũseo kwa kwĩtha maumasya koti vala wamenda silikalĩ kwĩanĩsya wĩtĩkĩlano woo na matakĩtalĩ nĩ kana mavikĩĩe na ũsyokethya wĩanĩ na kwĩtaana mwene nthĩ ũla ũendee na kũũmĩa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Haya, asanteni sana kwa maneno yenu. Basil aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ya Saint Paul Catholic Matuu, nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũiiti vaa Kenya Susan Nakhumicha kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee kwa oyu. Aiweta aema kwĩka ũu, mo ta ambunge nĩmethĩwa maimũng'uthũla kuma wĩanĩ wa kelĩ ũtwathi. Na nyie nĩ mũmbunge wenyu, nĩkũlya minista wĩtawa Nakhumicha ose ũiiti ta kĩndũ kya maana. Na tethwa nĩtĩkĩla kĩu, nĩthwa nĩ mũsitalĩ wa mbee kuma wa kelĩ twasyoka parliament kũmũimpeach ta minista wa mbee ũla twambaĩlũkya wa health. Mũmwelelũke. Twĩmwĩa enough is enough. We have waited for so long. If you are not going to listen to doctors and honor the agreement, we are going to impeach you and the motion is ready. Mũyumbe Basil eweta nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ vaa Kenya kwĩtha aikwata ũiiti mũseo nĩ kwĩtha maumasya koti. Nũndũ ũmũnthĩ andũ maitũ nĩmaĩvaa koti, ũiiti nĩ devolved, lakini Aklĩsto kana tũte na matakĩtalĩ meũthũkũma, ũsu nĩ wasyo kwa nthĩ ya Kenya. There is no country that can be prosperous when their patients cannot access affordable health services. Ona dunia measya na mwĩta wa SDGs, health is a basic human right. Na ndakĩtalĩ ii ũkoma ĩkwĩla syenda ũkoma, kũtw'ĩka medical doctor wĩkua myaka 6 ũisoma. Na mwaka wa mwiso ũla wĩtawa internship, ũithi kĩnaa kũminĩĩa, ĩsu ĩ myaka 7. Na mũndũ asomete myaka 7, ũyĩema kũmũĩva, kana ũimũĩva vathei, mũndũ ũsu nũkũema kũkoma. O ĩngĩ, Basil nĩwamyenda silikalĩ kwĩanĩsya wĩtĩkĩlano wayo na matakĩtalĩ nĩ kana mavikĩe na ũsyokethye wĩanĩ na kwĩtaana mwene nthĩ ũla ũendee na kũũmĩa. Good to government, let's honor the agreement that they got into with the medical doctors. Failure to which, as a member of parliament and within the National House, we are going to impeach the Minister for Health, Madam Nakhumicha. Nthĩ ila siendee ila ndakĩtalĩ ikomete, ona ministers nĩmarisainĩa. Kũu kwitũ, andũ ala mate na medical, ala mate ũsivitalĩ, na andũ ala mate na kĩndũ. Ũndũ masivitalĩ ala private no maendee. Na ĩtyo ũkwona ministers asu, vandũ va minister kwasya, ndakĩtalĩ isyoke wĩanĩ na kũmaĩva, wekĩtwe imathikoni. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamũkũlya mũyũmbe wa Matũngũlũ, Stephen Mule, aeke ũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kũkava ngavana kĩla ĩvinda. Mwangangi eelesya kana ena mũĩkĩĩo kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, nũthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte na aĩlĩte ũnewa ĩvinda ya ũtongoesya kaunti ĩno kwa myaka 10, na kuma vau ayoseleela kĩvĩla kyu kya ũngavana. Nake Stephen Mule, nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ yĩanĩsye maũndũ ala matakĩtalĩ mekwenda nĩ kana kũmina mũkomo ũla ũendee. Ayĩelesya silikalĩ nĩyosanĩtye koti wa kwĩana. Maneena kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũsanga mũvothi wa mwako kanisanĩ wa John the Baptist Ĩkalaa Samwala. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nũkũthũkũma ũndũ waĩlĩte kwa myaka 10, na amina myaka ĩsu, we ndoseleela kũendeea na ũtongoesya kaunti ĩno ya Masakũ ta ngavana, vala wamũkũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule, aeke kũlikĩla na kũmũkava ngavana wa kaunti ya Masakũ kĩla ĩvinda na kũmũnenga mwanya wa ũthũkũma. O ĩngĩ ndamũkũlya aumana na siasa sya tene sya kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Na Mule wĩ nesa wĩta ĩseo. Aĩ Mule aendie oosa cousin Wavinya, brother Wavinya, yu asya nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla. Oe, wachana na hiyo mchezo. Yaani tumie cousin, twĩkĩe cousin, tumie brother, twĩkĩe brother. Hapana, namna hiyo hiyo wacha. Hiyo wacha hiyo. Na Mule respect ngewa yaku, esi imani myaka 10, ĩthĩwa yĩ myaka 10. Kĩu ta my brother, kĩu ĩtĩkĩla, nĩtĩw'a na syĩndũ mbingĩ, lakini on that one, that is the point of departure between me and you. Au ndavĩsya andũnĩ, ha? What I'm telling you, bwana Mule, pande hii ya chini, Mwala, Yatta, Masinga, tumesema miaka 10 tuko na gavana Wavinya Ndeti. Lakini after miaka 10, nĩvoete Ngai atie kĩthao, I'm here. Let me repeat, twĩna miaka 10, twĩna gavana ya Wavinya Chuzuki. Ala atongoi ala mũtũnenga kuma ĩũlũ yu, lakini ithyĩ twĩsĩ gavana Wavinya when it comes to issue of governor. Lakini after that, nĩ mwĩĩtu wenyu, ndienda mũndũ ũngĩ asomele nafasi ya, na hata mimi nataka. Nĩ mwĩa Mwangangi. Eno. Na Mule wĩ nesa wĩta ĩseo. Aĩ Mule aendie oosa cousin Wavinya, brother Wavinya, yu asya nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla. Nake Stephen Mule ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakũlya matakĩtalĩ maikese kũleelya kakanda. Ndaweta kana silikalĩ nĩyosanĩsye ilovia sya kwĩana kwĩsĩla koti ila itonya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala matakĩtalĩ maendee na kwĩsĩla na ala matumĩte maendeea na ũtwaĩĩsya mũkomo kwa mbee wa mĩthenya 20, vala ene nthĩ maendee na kũũmĩa mũno. Rais Ruto, nataka kukuuliza nikiwa kwa madhabahu. Nimekuona ukiwa kwa kanisa ukiambia madaktari hauna pesa ya kuwalipa. Umetutoza ushuru, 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 sielewi inaingia shimo gani. Nataka kuambia madaktari, ijawapo wananchi wa Kenya wanaumia, lakini tukaze kamba, lazima mpate haki yenu. Na hatuwezi kuwa nchi ya kuokota na mkono moja na huwezi peana na mkono hiyo ingine. Kwa hivyo, doctors, remain firm and we want serious negotiation. Ĩvindanĩ yĩu, kwony'a mbanga mbingĩ ila siendee na ũkũsĩĩwa, nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũkui ĩvete maovisaa ma NTSA malelũnĩ ala wamaweta ta matumĩte kwĩthĩwa na mbanga ithi. Ndaelesya kana maovisaa ma traffic nĩmo maĩlĩte kwĩthĩwa me malelũnĩ na kũvetanga mateleva ala meũtũla mĩao. Hii watu unaita NTSA, umeongeza kwa barabara, na tuko na polisi, tuko na watu wa traffic, trained officers. Hao watu wa NTSA walitrainiwa wapi? Kazi yao ni kuokota, bringing confusion in the country. Please, spare us. Spare us. Kenyans, they want to pay your taxes in peace as you pay the doctors. Nĩũneena siasa. Maneenea kanisanĩ wa John the Baptist Ĩkalaasa, ũla ĩ Mwala, kauntinĩ ya Masaku, kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũsanga mũvothi wa ũtwaĩĩsya maũndũ ma maendeeo kanisanĩ ũũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩkalaasa, kauntinĩ ya Masaku. Mũnyĩ ũla ũtwĩe vo kwa myei kauta oyu katĩkatĩ wa ũlei na silikalĩ kũkonya ngwatanĩo nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthw'a kwa livoti ya NADCO yu nĩwambĩĩisye kũusya ĩtina wa livoti ĩĩ kũthakw'a kotinĩ na kũũngamw'a kũendeea kũthũkũmĩthw'a. Mĩkinyangano ĩĩ ya NADCO yũka ĩvindanĩ yĩĩ, o naw'o ũũ nĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ũendee kwĩkĩwa kĩthiminĩ. Kũvikĩa oyu, mwanya wa ũla waĩlĩte kũtongosya ngwatanĩo ĩĩ, Raila athi AU, ũetete muutĩa mwingĩ katĩkatĩ wa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na Mwandu Martha Karua. Kyumwanĩ kĩĩ, nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla makinya ma ũteti wa vaa mũsyĩ, mbatũkanu nthĩnĩ wa ũlei na savalĩ ya Raila ya kũtw'ĩka mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya AU, ĩla President Ruto wendeeie kũthoosya nthĩ sya Ghana na Equatorial Guinea. Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa mbeange ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kĩtuĩ kya ũneenany'a katĩkatĩ wa silikalĩ na ũlei kĩla nĩ livoti ya NADCO na ĩla yasyaiwe kumana na mĩvĩtũkano ũla wothotheiwe nĩ maandamano ma ũlei mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu, yu nĩkyambĩĩisye kũkavũka. Mwambĩĩonĩ wa syĩkalo ii ngalĩko syelĩ nĩsyeevĩtĩte kana vaingwa mũsingi o na ũngĩ waĩ vo katĩkatĩ wa ũlei na silikalĩ wa kwĩw'ana ateo kwĩkala mesanĩ kũsũanĩa kwa vamwe ĩũlũ wa maũnungunĩĩsyo maingĩ kũkonya wĩthĩanu wa ũnyuvani mũvĩtu, mĩkalĩle myũmũ, koti mbingĩ na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya oyu. Ruto must. Nobody will steal our destination. Ruto, wewe hujui sisi. Kwenda ulize Bwana Nyayo. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie, my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Na ĩtina wa myei kauta, livoti ĩĩ yasyawa, na ona kũtw'ĩka anene ũneenanyanĩ ũũ Raila Odinga na President William Ruto nĩmetĩkĩlile livoti ĩno, nĩyaetie mũaanĩko mũnene nthĩnĩ wa ateti ma ũlei, imwe sya ndongoi iiweta ĩyaathĩnĩkĩa kĩtaumutĩa kya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. All the recommendations they have made, They are practical. We are going to work on those recommendations. We also support the document with the proviso that certain aspects must be approved by the people by way of a referendum. The NADCO process and the outcome was not satisfactory. It did not meet the main challenge facing every Kenyan, which is the cost of living. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ, ĩla livoti ĩkwoneka kwĩthĩwa yambĩĩisye matambya ma kũthũkũmĩthw'a ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge syelĩ, ũteti wa kũmĩvalũkya nĩwambĩĩie. Yu ĩyĩsa kũendeea kũthũkũmĩthw'a nginya ĩkoani ĩmwe ĩla yĩ kotinĩ ya kũlea nayo yambe ũminwa kumĩw'a ũtw'o wayo wa mũthya. Ĩkoani yĩĩ yĩweta kana vaingwa nzĩa ĩngĩ NADCO ĩtonya kũtwaĩĩsya ũthũimi wa ũndũ kula nene mbĩtu syatwaĩw'e, ateo no kwĩsĩla kũatĩĩa nzĩa ya Supreme Court ĩla yalũmĩlĩilye ũnyuvi wa Doctor William Ruto tawe president, na ateti nĩmambĩĩie kũtũlana mũtĩ. Silikalĩ yĩsilĩlw'a kwĩthĩwa tayo yĩũngamĩe makoani aa no kana kũvalũkya kũthũkũmĩthw'a kwa NADCO. The meeting further noted with concern what appears to be coordinated attempts to derail the implementation of the NADCO report. It is becoming apparent that some, if not all, of these court cases are state-sponsored. If indeed elements in the regime are having second thoughts regarding proposals they signed on to out of their own volition, they should come out clearly to say so instead of sponsoring these cases in court. Kuna eneo moja ambayo hatukukubaliana, mambo ya gharama ya maisha. Hiyo ni bado ni deni ambayo sisi tunawadai hao watu. Yale mengine yote tunataka yatekelezwe vile walikuwa wamekubaliana. Ile ripoti ya NADCO tunataka sharti isitekelezwe vile walikubaliana. Kuna wakera wengine wanaenda zi mahakamani kujaribu kubadilisha hapa na pale, tunamwambia yeye ng'oo, mkijaribu taona cha mtema kuni. Tunataka NADCO report be implemented vile ilipitishwa, manake it is a consensus document. This matter of the report as presented before Parliament must go as it is. Msijaribu kuleta shetani hapo. It was a negotiated document. National Dialogue Committee tulifanya report, tukapeleka bunge, ikapitishwa bunge, tukapelekea mzee Raila Odinga na tukapelekea Rais William Ruto, na hiyo report inakuwa implemented vile tuliipitisha bunge. Jana niliona hata mtu kama Eugene Wamalwa mwenye alikataa kutia sahihi hiyo report anasema ati hatuna goodwill. And I want to confirm, the NADCO report as adopted by Parliament will be implemented, and we have all the goodwill to implement that report in the manner it was passed. Na o ũndũ ũnĩ wa livoti ĩĩ ũng'ethetye, now'o ũnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ũsaanĩtye. Kwa ngalĩko ĩmwe, ndongoi ya kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka nũnaendeea ũthiũũka Kenya nzima kũthoosya ũtonyi wake kũla kwĩ ene nthĩ kũtw'ĩka president. Wangapi wanasema nikiongea na Uhuru nimpatie salamu zenu? That team, by the way, will act to strengthen Azimio la Umoja. You are free even to change the name. Hata mkisema change the name Wiper iwe Ngema, I'll be ready for it. Nake mũnyanyae nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio Mwandu Martha Karua, ũla waĩle ũmũtetheesya Kalonzo kwaka Azimio, eweta ngwatanĩo nĩ ngw'ũ na ĩyĩsa kwĩkwatw'a kũmũkitĩa mwene nthĩ. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake President William Ruto ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkũnĩa maleve ndongoi ya ũlei Raila Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Kyumwanĩ kĩĩ aitambũka kũya Ghana na Guinea Bissau nĩ ngalĩkonĩ ũthũĩlonĩ wa sua wa ĩlembeta yĩ ya Africa, nĩ matambya ala maendee kũkĩlya makũlyo manene ĩũlũ wa ĩla Raila ũkwĩveta ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte, Azimio yĩtiwa ungu wa moko maũ, nĩ Karua kana nĩ Kalonzo? Hata kwa sacco, wakati chairman hayuko, nani anakalia? Kwani iko maneno nyingi ya kuongea? Kwani iko mabishano? Kwani vice ni ya nini? Iko maneno si ya kubishana. Raila Odinga is the party leader. Deputy party leader ni nani? Martha Wangari Karua wa Azimio la Umoja One Kenya. Lakini Raila akienda Addis Ababa, sasa lazima tu reorganize. Tu reorganize. Mimi niko tayari kuongoza upinzani Kenya hii mpaka tusaidie kuokoa Kenya. Nayo ODM, ĩla nĩkyo kyama kĩnene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei ya Azimio, yĩtiwa yĩũngamĩle va nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei. Your Excellency, my dear brother, I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028. Nayo ĩvyũvĩ nthĩ yonthe yĩendee ya ũteti wa AU na ũnyanya wa Raila na President nĩyĩũmekĩa aingĩ mũteanĩ mũthũku. President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta eweta ũlei vamwe na ndongoi syoo nũvũthanĩie ene nthĩ. Usaliti uko upande mwingine, sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia, hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha, akaenda akatafuta kamba. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea ĩndĩ Benjamin Mwaka nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nenda kwosa woni wa Briton KE aĩte, niko Machakos University, nasikiliza Darubini hadi mwisho. Na Kasa Mũtongoi TV, congrats for offering good broadcasting and entertainment. Paul kana Mũtongoi Pato aĩtye, tavya Mwangangi na Mule meke ũtwĩkĩa aivu ithyĩ twĩ ma Wiper. Na akasyoka ĩngĩ akasya, yu Azimio eka Kalonzo nũ ũngĩ kweli. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa woni wenyu. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthe wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Komanda wa volisi Tharaka Nithi Zacchaeus Ng'eno nĩwaĩkĩĩthya kana andũ ana nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa mbasi ya kambuni wa Ken Silver kũvalũka kĩaonĩ kya Nithi yumĩte Meru yelekele Ilovi. Andũ aa nĩ aka elĩ na mũndũũme ũmwe na kana kamwe kala katanamanyĩka masyĩtwa mako. Andũ angĩ nyanya vamwe na ndeleva wa mbasi nĩmakwata maũmĩsye na nĩmaendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa PCEA Chogoria. Ũkunĩkĩli mbeange nĩũtwaĩĩw'e kũĩkĩĩthya umo wa mbanga ĩno. We don't know who their relatives could be. There are four fatalities, huh? Yes. We lost four lives. Two female, one male, one female juvenile, whose particulars and names have not yet been identified. Yes. We have several others who are critically injured that have various injuries. Yes. We can also confirm that the driver is not part of the fatalities. Yes. But he escaped with a serious injury. Yes, a good number have been treated and discharged. Others who were not injured at all, there were people just who were alighted from the vehicle and left. So we are yet to know those people who are in their state of panic. We suspect several others disembarked and left. We can't tell how many people were in the bus at the time of the accident. Because these are people who were alight and board along the way. The critically injured that we can say, numbering eight. Yes. That is from, according to what we have at the hospital, the Chogoria Mission Hospital. But most of the critically injured were rushed to Chogoria. This place has been nicknamed as a hotspot all along, but we call upon the drivers and more especially the owners of the motor vehicles, because since I've said we have not known the cause of the accident and we have not known whom to blame, because some of the cases may be mechanical. And we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially the public service vehicles. Na ĩndĩ nĩtũũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa ala matiwe nĩ endwa moo vamwe na kũvoa kwa mĩtũkĩ kwa ala makwatie maũmĩsye mbanganĩ ĩsu. Tũisonga na mbee, o na kwĩthĩwa koti wa Masakũ wanengie aĩmi ma Matuu wendano mwanya wa kũsyokea nĩma, o meteelete kũnewa ũsũngĩo nĩ koti ĩũlũ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi mũũndanĩ ũũ. Yu nĩvaumĩlile mathĩna angĩ katĩ wa atongoi ala manyuviwe nĩ amemba kũkwatĩĩa o kwa kavinda maũndũ ma mũũnda ũũ. Amwe ma atongoi aa matongoew'e nĩ James Mwovi, ũla wolootilwe kũkwatĩĩa ta mwene kĩvĩla, maweta kana mayĩyũmbanĩtye kũendeea ũthũkũma vamwe na Cyrus Mutunga ta ovisaa mũnene ũla wolootilwe kumanwa na nzĩa meũweta ta ĩte mbaĩlu kwĩ aĩmi. Nake Cyrus Mutunga ngalĩkonĩ yake aiweta ndanamba kwona ũvalũku o na ũmwe, na kya vata aĩmi nĩ maendee kũĩma nĩma matekũvĩngĩĩswa kũvenwa itheka kana ilovia, na ĩvinda yĩ vakuvĩ yũkĩte mainewa mwanya kũelesya ũndũ meenda ũthũkũma mĩũndanĩ yoo vate kũlasimĩthw'a ũndũ o na ũmwe. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩthĩwa ngwatanĩo ya Matuu Wendano ĩthĩĩtwe na ũmwe mwingĩ nthĩnĩ wa matambya onthe ma kũkitĩa itheka syoo, na ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo mbingĩ, kwĩkala myaka kauta ite kũthũkũma kana ite kũĩmwa na kũvanda kĩndũ o na kĩmwe. Makũlyo manene ala maendee na kumĩla nĩ mũanĩko ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Nĩendaa naũnzĩa the public kumĩlĩla ũmũnthĩ tũyũthũkũma vamwe na Cyrus Mutunga Masakũ. Ti memba wa Wendano, na ve syĩndũ wĩthĩĩtwe akĩka ite kwĩka members nesa. Na yu tei nake, lakini members ĩla tĩkakomana katika AGM, tĩkamũelesya. Kaũ na ngusanĩsyo katĩ wa ũtongoi wa mĩũnda ya Wendano wambĩĩie mwaka wa 1910. Atwĩ ĩtina wa koti kũũngamya maũndũ onthe na ĩngĩ kũnengane lingi lya oyu mĩtũkĩ aĩmi malike mĩũndanĩ yoo kũĩma na atongoi amwe kwolota kũkwatĩlĩĩla ngwatanĩo ĩno. Veoneka veo na thĩna mũnene wĩkumbĩlĩte ũtongoi wa mĩũnda ĩno. Nĩ memba Matuu Wendano, share number 1381. Na yu nĩtwookie takwatya kaũ na director ila syaĩ va, Stephen Moli Ndambũki na Mũisyo Kĩmatũ, kuma mwaka wa 1910, tĩna mũtumĩa wĩtawa Mangũ. Na yu o tũendee, nĩw'o ĩndĩ mũndũ wĩtawa Mopi nĩwe chairman, na andũ angĩ members mooka matũjoini kaũnĩ ũsu wa Matuu Wendano. Nĩmookie na mũndũ ũngĩ wĩtawa Cyrus, ũla wookie na ũkora mwingĩ vyũ. Ĩkoani yaneenwa nũndũ vala vatiele nĩ Registrar of Companies akaumye ũneeni yake kotinĩ, nũndũ nyie nũngamaa ta interested party. Na nalikile ta interested party na 2014. Aa Cyrus matekw'o, o na Amovi matekw'o, nĩ na Mangũ. Yu kwoou ndĩasya, Cyrus nde kĩndũ waĩle ũkwata kya Wendano Matuu. Cyrus Mutunga nake aweta kana vai vata aĩmi aya masyoke na ĩtina na kũeka mĩũnda yoo kũtw'ĩka itheka. Na kya vata kĩla maĩlĩte kwĩka nĩ kũendeea na kũĩma na kũmina nzaa vate kũsukumwa kana kũvatwa kũlika mĩũndanĩ yoo. At least, nĩnonie, nũndũ mũina, ĩvinda yĩla yĩngĩ mũnaĩmĩte na mathĩna, at least now nĩmũĩmie na mũuo, na nĩmũendee na ĩma, na nĩmũendee nesa. Ngai namwĩkĩe vinya, na imũnenga mbesa, nũndũ nĩsĩ mbesa siũtũmĩka kũmantha lĩu ũsu mũũmantha. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya nĩ, endeeai na kũĩma, na mũikese kwĩthwa mwĩ harassed by anybody. As members, nobody should harass you, nũndũ mwĩ vau, na ĩ mĩũnda yenyu, na vai mĩũnda o na ĩmwe ĩkatewa. Under our leadership, na kuma vala tumĩte, na vala tĩendete, vala tĩendete vo vakuvĩ. Kwoou mũũnda nĩ wenyu, nĩngũmwĩta nĩ kenda mwĩthĩaĩe mĩũnda yenyu, na mwasye kĩla mwenda kĩkĩke. Lakini ala ma members ala maendee na kũĩma, ĩmai, na mũyĩĩma lĩu. Nĩnĩneewie ve andũ manasya mwĩme, manalasimĩthaw'a maĩme sunflower. Hapana, vai mũndũ ũkũlasimĩthw'a kũĩma kĩndũ. Ĩmai lĩu, lĩu nĩw'o tĩkwenda Ũkamba. Kwoou o mĩtũkĩ nĩngũmwĩta, nĩmũmbany'e ũndũ namũmbanĩtye ĩla ĩngĩ, nĩ kenda nĩ hand over mũũnda kũla mũĩ mwĩyĩaĩe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa aineena na andĩki ma maũvoo nĩwenda asyai kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo mena wĩa kĩla ĩvinda. Ĩngĩ nĩwamathuthya kwĩkala na amanyĩw'a moo vakuvĩ kavindanĩ kaa me mĩsyĩnĩ kwa ĩvinga ya syumwa itatũ nzikaĩonĩ sya kũmavathana na mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe ta kũsovoka masilanganĩ ĩvindanĩ ya mbua na amanyĩw'a ma eĩtu kũnyamaw'a. Aneenea sukulunĩ wa ũla ũtongoesye wa Kĩaonĩ Day and Boarding, ũla wĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala syĩko sya amanyĩw'a ma eĩtu kũnyamaw'a na amanyĩw'a angĩ kũsovoka masilanganĩ kĩkinĩte. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Christopher Kĩtũa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT kauntinĩ ya Makueni, nĩwaũya mũno syĩko sya myei ta ĩlĩ ĩminĩte kũvĩtũka sya amanyĩw'a mainyivaa na kũsovoka masilanganĩ isionĩ ii sya Kibwezi na kũtiwa nĩ thayũ mũno iitũvĩa. Kĩndũ kĩla wendaa asyai kũsyaĩĩsya syana syoo kwa ũkuvĩ na kũikany'a kũtũvĩa masilanganĩ na mbũsĩ kana kũkĩla mbũsĩ syusũĩte kĩw'ũ mũno kavindanĩ kaa mbua yĩendee kua isionĩ kĩvathũkany'o. Yĩĩ nĩ ĩvinda ĩte ĩseo mũno, nũndũ watata ũsisya kũnaĩ na mbua mbingĩ ĩnauie, na yaua kwa mbua ĩngĩ yĩendee, na kwĩ na maia na vindimbwi mbingĩ vamwe na mbũsĩ. Na nĩtwĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa Kibwezi twĩ na makoani maingĩ ma syana ilikĩte nthĩnĩ wa maia, ika drown, na ingĩ ikakw'a. Kwoou nĩkũlya ĩvindanĩ, asyai mwĩ mĩsyĩ mwĩthĩwe nĩmwĩkĩa vitii, ona nthĩnĩ wa Makueni County, ona kĩla vandũ vonthe, nũndũ mbua yĩkw'o, syana wĩthĩwe nĩsyasũvĩka, na mwĩakĩsya syana syĩ mĩsyĩ nĩ kana wĩthĩwe nĩsyĩka nesa. Kũkonya syĩko sya amanyĩw'a mũno ma eĩtu kũnyamaw'a isionĩ o ii sya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Kĩtũa nĩwendaa asyai kũvathana na mũtuo wa kũtũmaa syana syoo kwĩkala na andũ angĩ ma mũsyĩ kana anyanyae, kĩndũ kĩla wawetete kya ũthothei kĩnene kya syĩko ii kũkĩtĩka. Asyai aingĩ nĩmatendiaa kũnenge syana aa-uncle moo, aa-auntie moo, ma-cousins moo, kana ikakethanie kũndũ kũngĩ. Hapana, hiyo tunakataa kabisa. Tunataka mtoto wako ukae na yeye, kana ka kwĩkala nako mũsyĩ. Na wekala nako mũsyĩ, wĩthĩwe nũkasũvĩa. Wethwa nĩ kanisanĩ kaithi wakĩsye, nĩkathi kanisanĩ. Wethwa nĩ vandũ ũkatũmwa akĩsye, kena follow up. Nũndũ twana twingĩ twĩthĩiwe tũivukywa na andũ aima. Na twana twingĩ nĩtũtonya kwĩkĩwa mavu ĩvindanĩ, na no tũtonya ũkwata maũwau. Na twingĩ tũtonya kwanangwa na tũmwana natw'o tũkaeka sukulu. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twĩthĩĩtwe tũineena kĩnenewe na atongoi mũno, hasa hasa kũũ kwitũ Kibwezi kũnaĩ na problem. Na already I think the problem is solved because in the court. Na nĩ ũseo nĩ kana ũsenzwa syana. Nenda kwasya ũũ, ithyĩ ta Kenya National Union of Teachers, twenda kũsimama na mũsimamo ũmwe kana mũndũ ũla ũkwatwa aivũa ngũĩ na kana ka sukulu, kana kana konthe, ona nthani ka secondary kana university, mũndũ ũsu nĩwaĩle kũkũmĩwa kabisa piũ na atovwa, nũndũ kĩsu nĩ kitendo mbaya na nĩ ya kiunyama, na sisi hatutaki hata kidogo. Ta nzĩa nene ya kũkitana na mbanga ii, asyai maithuthw'a kwĩkala na syana syoo ũkuvĩnĩ na kũĩkĩĩthya nikwatene kĩla ĩvinda kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ. Akĩsyai syana syenyu nĩmwainenge wĩa, na nũndũ nthĩnĩ wa CBC, competency based curriculum ĩla ĩkw'o, kana kĩsomo kĩla kĩvo nĩkĩu need involvement, kana kana kũkwatanĩa na mũsyai. Mwalimũ akanenge wĩa, mũsyai akatetheesye kwĩka ũũ wĩa, nĩ kana kaivingũa wĩse nthĩwa, nĩkatũnga wĩa ũla kananengiwe nĩ mwalimũ nesa. Kwoou asyai twĩthwe twĩ ngũnũ ĩvindanĩ yĩu. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ wa Katangi, Mũsembi Maingi, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũkwatĩanĩa na ĩla ya Kitui na kwĩkĩa lami wa kuma Katangi kũthi Ĩtithinĩ mũvaka Kamũtei Kitui kya ĩtheo nĩ kana kũvingũa iwango sya atandĩthya kauntinĩ isu ilĩ vamwe na kwaĩlya mĩendele. Maingi nĩwamaĩkĩĩthisye atandĩthya sokonĩ isu wa Katangi kana maivikĩĩa na kũomboewa nyũmba syoo kavindanĩ kaa silikalĩ ya Masaku ĩkwĩkĩa lami lelũ wa kuma Katangi kũthi Kenyatta, o tondũ maũvoo manathiũũkaa maiweta kana atandĩthya sokonĩ ũsu nĩmekũomboewa nyũmba syoo sya ũtandĩthya. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kavindanĩ kaa silikalĩ ya Masaku ĩkwĩkĩa lami lelũ wa kuma Katangi kũthi Kenyatta, vai nyũmba ya mũtandĩthya o na ũmwe sokonĩ ũsu wa Katangi kũvikĩa na kũombolwa no kana kwathũkĩa waki wa lelũ ũsu. O tondũ maũvoo methĩĩtwe menyaĩĩkw'a, ũu umbũlwa nĩ mwene kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ ũsu wa Katangi, Mũsembi Maingi, vala waweta kana nũtwaĩsye ũneenany'a na silikalĩ ya Masaku, na yaweta kana vai nyũmba ya mũtandĩthya o na ũmwe kũivikĩa na kũkitwa. Nĩenda kũhakikisha andũ ma Katangi business community kana lelũ wa kuma Katangi kũi Kenyatta nũkwĩkĩwa nĩ county government ya Masaku under leadership ya Wavinya Ndeti na deputy governor Mwangangi wa Kilonzo. Na ve na nzike kana nyũmba sya andũ ma business ya Katangi nĩsyĩkũomboa. Na after kwĩkala nthĩ na ngavana na deputy governor, nĩmaniasusiie kana lelũ wa Katangi maiomboa nyũmba sya andũ, na lelũ nũũsaũvw'a ũndũ ũilyĩ. Kwoou nĩtũngĩa county government under leadership of Governor Wavinya na Mwangangi Kilonzo mũvea mũnene. Nĩ Mũsembi nena na andĩki ma maũvoo nĩwakũlya silikalĩ ya Masakũ ũkwatĩanĩa na ĩla ya Kitui no kana kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Katangi ĩla ĩ Masakũ kũthi Ĩtithinĩ mũvaka Kamũtei ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ya Kitui no kana kũvingũa iwango sya ũtandĩthya katĩ wa kaunti isu ilĩ. Lelũ ũsu wa kuma Katangi kũi Kĩthimanĩ weekĩwa lami nũkũete development nene nthĩnĩ wa soko witũ wa Katangi na soko syonthe ila syĩ kuma sokonĩ wa Kĩthimanĩ mpaka paa Katangi. Na nĩkũlya county government ya Masakũ ĩkwatĩanĩe na county government ya Kitui kana lelũ ũsu nĩwa extendiwa ũkavika Ĩkũtha ũkathi ũkwata na lelũ ũla ũendete Kĩpwesi. Umĩte Katangi ũkesĩla Ĩtithinĩ, ũkesĩla Kamũtei, ũkesĩla Kanyangi, ũkaikumĩla vandũ vetawa Kyandula Ĩkũtha. Mũsembi wete kũvingũa kwa lelũ ũsu kũkatetheesye kũkĩlya viasala vamwe na kũtuma mataoni ala me vakuvĩ na lelũ ũsu meana na kũtetheesye kũkĩlya ũkwati wa kaunti isu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthisye Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kana nthĩ ya Kenya kwa oyu yĩna mũuo na ũkwati naw'o nĩũendee kwaĩla. Aineena na ene nthĩ asu mbee wa 400 Kigali, nthĩ ya Rwanda, Gachagua nũmakũlilye methĩwe na ngwatanĩo na nthĩ ya Kenya kũendeesya ũtandĩthya woo vamwe na kũthooa nyũmba sya thooa mũnini. Nĩwongeleile kwasya kana vena maendeeo ma kĩũteti Kenya, aikathĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa yĩna kũmũthũkũma mwene nthĩ vate na kũekea ngalĩko ona ĩmwe. And I know there's something on the works. And we have two things that we are planning to do, so that we can be able to. Kenya is great again. First and foremost, we do have political stability, and everybody now is busy. Politics are down. There is no maandamano. And we are back to the right trajectory in terms of economic development. That is political stability. Again, in Kenya now there is political tolerance. Everybody is allowed to say what you want, criticize the president, criticize the deputy president, even say he has not gone to school. Say whatever you want to say. But don't break the law. Don't destroy people's property. And respect the rights of others to have different views. Again, there is transparency and accountability. Ours is an open government. We are an open book. Our cabinet secretaries go to parliament every week to answer questions on the floor of the house on what they are doing in their ministries, and they are taken to task by members of the National Assembly and the Senate. And the president is clear, answer all the questions. Our government is ready to be oversighted, to be corrected, and to be criticized in a constructive manner. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa imwana Makueni ma kĩlio mbunge kya Makueni nĩmo asindi ma mathaũ ma MKJ Super Cup, na ũũ nĩ ĩtina wa kũkũthĩĩa timu wa imwana wa Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua ngolu 2 kwa vathei ĩthaũnĩ ya final yĩla yathaũkwa kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, ũte na kwĩthĩwa me asindi, me na kĩeleelo kya kũnyuva athaũki ala makathi kũthaũka kaũntinĩ wa Makueni nthĩnĩ wa mathaũ ma CHISA ala maũtwaĩw'a kũya kaũntinĩ ya Kilifi mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte. Caleb Kyalo nũvikie kĩwanzanĩ kĩu na atũmbanĩsya livoti ta ũũ. Imwana sya Makueni Sub-County nĩsyakũtha imwana sya Kibwezi East Sub-County ngolu 2 na kwĩnũkya kĩkombe kya mathaũ aa ma Governor's Cup, ĩthaũ yĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Ũnoa vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Gavana Mutula Kilonzo Junior akĩweta kana o tondũ maũndũ makũnĩkĩte nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩngĩ, nĩmekwongela kĩthito mathaũnĩ na kwongela kĩmanza kya mbesa kĩla kĩkũĩkĩĩthya kana nĩmaumbũa talent sya mathaũ Makueni vamwe na kũmanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla mathaũ. Ambayo ilichezwa mwaka jana, wachezaji karibu takriban watano walipata shughuli mbalimbali, na wengine wamepata kazi prisons, wengine wamepata kazi jeshi kwa sababu ya talanta hii. Na ukiangalia uwanja huu, ni hakika kwamba tukiimarisha michezo, vijana watapata jambo la kufanya, na wanaweza kutumia michezo hiyo na talanta hii kuweza kujidumu hao wenyewe. Mwaka ujao tunataka tuongeze fedha kiasi kikubwa, tuhakikishe kwamba timu ambazo zitacheza fainali kama hii wataenda nyumbani na kitita chini ya nusu ya milioni, ili tuweze kuwapatia motisha. Nĩ ĩthaũ yĩla yĩusũĩtye mashabiki na ndongoi sya vaa Makueni, evo Seneta Kitonga wa Manzo na spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu. Nataka serikali kuu wakati huu iaminike na ifanye bidii uwanja wa michezo hapa Wote ukamilike. Umekuwa pale kwa miaka mingi, unafaa kuwa umekamilika miaka mingi. Kufanya registration na kufanya michuano na timu zingine za ngazi ya juu kama vile Mathare, FC Leopards na zingine. Why are we doing this? It's because tulikuwa na academy. Hiyo academy na tuwe na timu zetu, hiyo itaweza kuwa ni kama a PP1. Mpira wa aki. Athaũki ala makonywa nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩmo meũseũvya kĩkosi kya mathaũ kĩla kĩthi kũwakilisha Makueni mathaũnĩ ma CHISA ala meũtwaiwa kauntinĩ ya Kilifi syumwa mbũthũ syũkĩte. Ndĩ ripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma vaa kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo.